Me piden que lo confiese todo y lo haré, aunque la ceniza me rasgue la garganta. Soy Ernesto Galván, tengo 53 años y jamás salí de la ranchería donde ardió nuestro miedo. La Cañada del Toro, entre los Tinoicientos en Cerros Secos de Zacatecas. Era 1996, el año en que las nubes se fueron y el maíz no alcanzó la rodilla. En lo alto de una loma vivía doña Salomé, partera, curandera, mujer sin esposo ni perros que la anunciaran. Su jacal olía a ruda y copal. Dentro colgaban hierbas que ni los maestros sabían nombrar. Ningún niño se le murió y hasta la ponzoña de víbora parecía rezar delante de sus manos. Aún así, su silencio irritaba más que un insulto. Los hombres desviaban la mirada cuando ella bajaba al mercado. Las mujeres murmuraban que en su casa ni las moscas se atrevían a entrar. En abril dejó de llover. El río se secó. Los becerros nacían con los ojos vidriosos, y las gallinas caminaban como sonámbulas. El aire olía a metal caliente, y el polvo se pegaba como sudor viejo. Yo formaba parte del comité de la capilla, recién nombrado por el padre Mateo, un cura tan joven que confundía celo con rabia. Cada domingo advertía que el castigo caía porque tolerábamos a una mujer que hablaba con sombras. La semilla del odio germinó rápido. A inicios de mayo enfermó el hijo de don Tiburcio, el arriero más rico. El niño amaneció tembloroso, con la piel oscura y resquebrajada. La madre corrió por Salomé. La vimos entrar con un cuenco de barro y malva. Rezó toda la noche, pero al alba el pequeño murió y el llanto de la madre sonó como sentencia. Para el mediodía medio pueblo se amontonó delante del jacal. Salomé bajó con las palmas abiertas. El padre Mateo alzó un crucifijo. Don Tiburcio gritó que el fuego juzgara lo que las leyes temían. Fue tan fácil. Atamos un poste en la plaza, amontonamos estopa y petróleo. Yo acerqué la antorcha, orgulloso de obedecer. La llama trepó sus enaguas. Olió a lavanda, no a carne. Cuando las brasas se apagaron, quedamos frente a un tronco ennegrecido que palpitaba como si guardara un corazón.